Sisimiut arsaattarfianniit aallakaatitsineq Grønlandsbankimiit aningaasaliiffigineqarpoq. Isiginnaartut Sisimiut arsaattarfianut tikilluaritsi. Tassa ullumikkuminngaanniit aallartittumik sapaatiuppat tungaanut maani arsaattarfimmi unammisaqattaarnerit assigiinngitsut malinnaaffigisussaavagut. Maani nikorfaqatigivarulluni makkunani malinnaaqatigisassarput Hans Frederik Olsen. Hans Frederik, KNR-imut tikilluarit. Qujanaq. Hans Frederik, una arsaattarfik assigiinngitsunik ulupitilaarnikuuvoq, siorna atorneqartussaagaluarluni kinguaattoorluni, kisianni taamaattoq ukioq manna unammisaqattaarnerit assigiinngitsut ingerlanneqarput utoqqasaat inuusuttullu assigiinngitsullu. Atorluarneqalereerpoq. Tassa taamaappoq, siorna amikkitsiseriarluta arsartunik massakkut, arsartunik isiginnaartilluaqattaavissorpaatigut. Isiginnaartartunut nalunaarutigissavarput ukioq manna KNR-iminngaanniit nutaamik aaqqissuussigatta, tassa imaappoq isiginnaartusi ilissi SMS-eqattaarsinnaavusi 1717-imut ullormut quligiluariarlusi GM19 allaqqaariarlugu atimik taasillusi. Tassa imaappoq arsartunik peqataasunik toqqaasinnaagassi arsartartuullunilu KNR-i siullerpaamik taamaaliornerani akissarsinissaq qanoq nuannerunartorujussuuvoq puiunaatsoq. Tassa ilissi isiginnaartartut arsallammaanik, ukiut arsallammaanik toqqaasinnaagassi SMS-inik taaneqarnerpaaq arsallammanngorumaarpoq. Atagu ilitsersuut taanna takulaariartigu. Pissartanngorniunnerup ingerlanerani ullormut quligiluariarlutit SMS-ikkut taasisinnaavutit 1717-imut GM19 allaqqaariarlugu taarusutappit atia naggataalu allallugu. Soorlu imatut: GM19 Anders Andersen. SMS-erneq ataaseq Telep akigitilaasa qaavatigut 8 koruuneqarpoq. KNR TV-p isiginnaartartuisa ukiumi arsallammattut toqqagaat, tassa SMS-ikkut taasinermi amerlanerpaanik taaneqartoq, 5000 koruuninik akissarsitinneqassaaq ukiumilu 2019-imi KNR TV-p isiginnaartartuisa arsallammaattut toqqarneqarluni. Aammalu SMS-ersimasut akornanni unammersuarnermi finaali naammassippat makitsissaagut eqqugassaralugu iPhone XS. Eqqugassanik aningaasaliisuupput Tele-Post Greenland kiisalu Kalaallit Nunaata Radiua. Peqataalluarisi. Yes, tassa nalunngereerukku peqataasussat massakkut taasineq ammarparput 1717-imut GM19 allariarlugu ukiut arsallammaanik ullormut quligiluariarlutit taasisinnaavutit. Aamma illit SMS-eruit ullumikkulluunniit aqaguagulu allat ullullu allat SMS-eqattaaruit makitaasinnaavutit iPhone XS Tele-Post Greenlandip tunissutaa pinnallugu nutaarsuaq. Hans Frederik, illit taasissaqalereerpit? Suli, isiginnaaqqaartariaqassaagut uanga. Aap. Tassa ukua isiginnaagassagut unammisussat, uagut nikorfaffitsinni saamiata tungitsinniipput IT-79 talerpiata tungitsinniillutillu Kujataaninngaanneersut Eqaluk 54. Tassa siorna GM-i aaqqissuunnerani normu 9-nngorput Eqaluk 54, kiisalu IT-79 normu 3-nngorlutik. Hans Frederik, una unamminissamut qanoq arlaatigut naatsorsuuteqarpit? Tassa pissanganartua ukua Kujataaninngaanneersut qanoq misilittagaqartiginersut massakkut GM-i aallartilaarnerani aallaaviusorujussuussaaq ukulu Nuumminngaanniit aamma sakkortulaamik unammisaqattaarneq misilittagaqarfigereerlugu imaassinnaavoq aallartillualaartut aamma taakku. Pissanganarpoq qanoq aallartissanersut. Kisianni IT-79-imi aqutsisuusoq sungiusaasuullunilu Kaassannguaq Zeebi oqaloqatigigakku Nuummi regionsmesterskabernermi IT-79 arsartuisa, arsartuit pingaarneri tassa, tassami pingaarneri ilaat Hans Karl Berthelsen aammalu Kuluk Ezekiassen aamma Marco Leibhardt. Taakku uani peqquteqarlutik nammineq peqataanngillat. Arlaatigut sunniuteqarsinnaapput immaqa aamma. Tassami sungiusimagunikku iligiittut arsarneq taakku ilagalugit apeqqutaasorujussuussaaq. Aamma illuatungaani Eqalukkormiut oqaloqatigigakkit aamma arsartunik pingasunik amigaateqarnerarput. Marluk tikittussaanngillat, ataaseq aqagu tikissaaq. Aamma taakkua malunnaateqanngitsoornavianngillat. Tassa pissanganarpoq ukua Eqalukkut Kujataani regionsmesterskabernermi uanga malinnaaffiginikuunnginnakkit, tassami Nuumminngaanniit malinnaaffigiuminaalaarami, sinerissami taamatut regionsmesterskaberneq. Aajuku atit Ukua takoqqaalaassavagut, taajoqqaalaassavagut, tassa IT-79-imi isersimaqqaartussaapput Malik Mikaelsen, nummer 21 kiatilik Pauli Thomsen, nummer 9 Morten Fleischer, utaqqilanngulaat. Aap, tassa nammineq tarrittarami, uanilu isersimaqqaartussani krydsilersuinikuunata maanna nuiseqqilaarsinnaavugut. Leif Eskildsen, Gideon Kleist, Mika Peter Hansen, Angutitsiaq Christensen, Kassannguaq Zeeb, Inuuteq Kreutzmann, Julius Motzfeldt, Jakob Fleischerilu. Taavalu Eqaluk 54-imi. Eqaluk 54-imi isersimaqqaartussat nuisissinnaassagutsigit. Ukua Inunnguaq Keruni, Arne Simonsen, Paul Simpson, Tommy Christoffersen, Bernhard Simonsen, Ian Enoksen, Bastian Rosen, Minik Steffensen, aammalu Kilaasi Ludvigsen, Malik Andreasen, Rafael Simpsonilu. Sungiusaasuat Erik Frederiksen. Assut taakku pissangagivakka, ukua talerpiata tungitsinniittut Eqalukkut. Siorna normu 9-ngooraluarlutik aamma ukioq manna arlaatigut tupaallatsitseratarsinnaapput, tassami piareersarneq apeqqutaaginnarpoq. Suu, sungiusaasuat oqaloqatigillatsiarakku tassa eqqaava, ilaatigut ajornartorsiutigilaarsimagaat ataatsimut sungiusarsinnaaneq ukua ilinniartorpaaluugamik, arsartui immikkut sungiusaraluarlutik kisianni iligiittut aamma sungiusarneq taanna amigaatigilaarsimarpalunneqarpat. Tassa arsaattarfimmi maani una isikkigipput isigisinnaasarsi, siullermik aajukua dommeriusussat Paul Olsen, Aputsiaq Larsen aamma Jens Ole Geisler dommeriussapput, taavalu sisamaattut inissisimalluni Daniel Jakobsen. Una arsaattarfik inissisimaffigisarput, isigisarput, saamiata tungitsinniippoq, qanoq oqartarpa, eqqaavissuaq aqqutaa. Talerpiata tungitsinniilluni immaqa oqarsinnaavoq una sanaartornermik ilinniarfik. Suu. Massakkut KTI-unnguatsiarpoq. Taamatut sumiiffeqarpugut. Una aallakaatitarpoq KNR TV-kkut kisimi aallakaatinneqarpoq raatiu koornani. Tassa ullut makkua ukua unamminerit arlaatigut Hans Frederik una pitsaanerit arfinillit immaqa taamatut taasinnaasagut regionsmesterskabeqqaariarlutik pitsaanerit naapinnera arlaatigut sunniuteqarsinnaavaa? Tassami siornatigut sungiusimavarput aaqqissuisut aamma holdi ilaasarneri naggataarutaasumik unammisaqattaarnermut massakkut ippinnassaaq Sisimiormiut isiginnaalerput arsaattunik illersugassaqaratik Sisimiormiunik. Immaqa taama eqqaagutsigu. Imaassinnaavoq naligiinnerusut taama anguniutaqattaarnerit tamarmik pigileriaramikku, naligiiffiunerusumik unammersuaqattaartut taanna assut pissanganarpoq aamma allanngutitut malunnassanersoq. Suu, kisiannimi arlaatigut tassa immaqa ineriartornermi apeqqutaalaaginnarpoq una soorlu aaqqissuisuugaluarluniluunniit, pitsaanerit taakku iluannut anguniarnermut immaqa aamma sukataaqataasinnaakutsoorpoq. Suu, ilaanarpoq tassa siusinnerusukkut ilaatigut aamma sanngeqqutaasarami aaqqissuisut anguniuteqataannginnertik ilaatigut misilittakkanik amigaatigeqarfigisaramikku tassa malunnartorujussuussaq. Isiginnaartut tassa oqaluttuarisinnaavara maani nikorfaqatiga Hans Frederik Olsen arsaannerup silarsuaanut ilisimasaqarluartuummat. Aamma nunanut allanut sungiusaasuunikuuvoq, aamma nunatsinni pissartanngortitseqataasarluni. Qanga siullermik pissartanngortitsivit, imaluunniit pissartanngoqataavit? Suu, qanga. 86-imi sungiusaaqataallunga tassa pissartanngortitsivugut 86, 87, 88-ikkut siulliullugit. Taava kinguninngua aamma 90-ikkunni. 93, 94-ilu. Suu. Aap. Ukua maani Sisimiuninngaanneersut klubbit massakkumut pingasuupput, SAK, S-68 aammalu FC Asummiut. Ukiuni kingullerni akuttoriartortut soorlu taamatut peqataasarnerat. Tassa ajoraluartumik ilumoorpoq aamma taamaappoq ilaatigut illoqarfitsinni arsallaqqissorpassuarnik peqaraluarluta taamak ataatsimoortissinnaannginneri uggornarpoq. Naak ilumagisinnaagaluarpara uanga tassa pitsaanerit akornanniittarsinnaakutsoorgaluarput sungiusarnerit ingerlattartuugaluarunik. Tassa una assimi nuisoq, qaqqajunnut tunuata tungitsinniittoq isiginnaarfigissutut taasinnaavarput. Hans Frederik. Suu. Tassa Ullumi oqaatigivat sulisimanngikkaluaruit soqarlusi una pikaniittussaagaluaravit. Tassa suuffarsuarmi nassarlu. Tassa ukua arsartut immikkut immaqa isiginiagarisinnaasagut qivialaariarutsigit IT-79 immaqa siulliukkutsigu, unamminermut holdimut pingaaruteqarluartoq aqutsisuat Kaassannguaq Zeebi. Pinngitsoorani pinngitsoorsinnaanngilaat IT-kkut. Tassa aqutsisoq malunnaateqarluartumik aqutsisinnaasoq tassaniippoq. Aamma malunnartorusuusarpoq sungiusarluarsimanngikkaangami inissisimasarnera aamma ilaatigut appasittartoq. Neriuppunga ukioq manna aamma sungiusarluarsimalluni takutitsilluarseqataasinnaasoq. Aamma målimiittuat Malik Mikaelsen. Anguniunnerup ingerlanerani imaluunniit regionsmesterskabip ingerlanerani Nuummi anniaateqarluni naamigut peqataanikuunnginnami iluamik, kisianni Qeqertarsuarmi pissanganaqisumik B-67-ilu pissartanngorniutivereernermi ilaatigut aalajangiisooqataalluinnarnikuugami Malik Mikaelsen straffeqattaarnermi. Aamma holdi pitsaasuugaluarluni målimiittugissaartariaqarneq pingaaruteqarunannguatsiarpoq. Tassa taamaappoq. Ajoraluartumilli ajornerpaamik inissisimasuusarluni kukkunerit tamannguisa eqqaamaneqarnerpaajusaarlutik målmandimi inissisimasumi. Uani nummer 7-imi kiatili Eqaluk 54-imi målimiittussaat Inunnguaq Kerunni. Aamma B-67-imi unammeqataasartut takusaqarnikuuarput. Massakkut maani taqqavanermioqatini peqatigalugit arsaaffimmi imaluunniit arsartunut sunniuteqarluarsinnaavoq immaqa misilittagaqassusaa. Tassami suu, uanga iluamik takunikuunnginnakku neriuppunga tassa aamma apeqqutaasorujussuussaarmi aamma målmandigissaarneq. Aap. Pinngitsoorsinnaanngisagut dommerit taajukua paanip qeqqanut ingerlaarput. Tassuuna unamminermi dommerissagut tassaapput Paul Olsen, Aputsiaq Hansen, Jens Ole Kaaslerilu. Eqalummiut anføreriat Minik Steffensen. Nummer 13-imi kiatilik. Taava IT-79-imi anguniunnerminni Morten Fleischer anførerigamikku. Massakkut kinamita kaptajni ilisarnaataani kaptajneqassava talimini. Arsaannermilu arsaqatiminut aqutsisuulluni arsaaffiup iluani. Tassa aappaluttumik kiateqartussaapput qarleqarlutik tungujortunik Eqaluk 54. Taavalu IT-79 lillamik qernertunillu naattoqarlutik, qarleqarlutik. Taakku Kaassannguaq makitseqataavoq. Aap, Kaassannguaq taakku anførerivaat. Uani nunatsinni dommeriusartut eqqarsaatigalugit, dommeri nikorfaqatigilaarakkit uani unammersuarnermi Qallunaat Nunaanni anden divisionimi dommeriusartoq nakkutilleeqataasussaavoq, dommerillu unammersuarnerup ingerlanerani qanoq oqartarpat, ja, pitsanngorsaatissaani. Suu. Suleqatigalugit. Tassa oqaatigisinnaavarput arsariat tikinngitsoornermi aamma kisimi eqqugaanngillat, aamma dommerit eqqugaapput, dommereqatigisassasi sisamat tikinngitsoorput, taannalu aamma inerisaaqataasussaq Qallunaat Nunaanninngaanniit aamma akuulluni tikinngitsoortut. Tassa taamaappoq. Unammineq nalunaaqutaq tallimanut aallartittussaasut minutsini sisamanik massakkut kinguaattooqqavugut. Unammineq siulleq. Tassa programmi malillugu unamminerup tullerivaa. Eqalukkut. Kiisalu IT-79. Imminnut pissassarput. Saamiata tungitsinni. Qanormaa ukua attaveqarput. Umiivitsiaq. Umiivitsiap tungaani. Eqaluk 54 aallartissapput. Kangimut saassussissallutik taavalu IT-79 Kimmut saassussissapput. Annertunngitsunnguamik anoraalaarpoq Sisimiut arsaattarfiat avannialaarluni annikitsuaqqamik kisianni. Imatut nillerujussuanngilaq kisianni soorlu unnukkiartuaalaarneranut nillertilaarsinnaassasoq sila ilaa. Ilimanarsinnaavoq. Ullumi putserami massakkut putsinngilagut, putserunnaarpugut. Ullumi ullut tulliit taamaattaqattaalaartut malunnarpoq Sisimiut silaa. Massakkut qulisimavugut tassa avannialaarluni. Kisianni arsaannermut iluarunaannaavikkunarpoq. Suu. Pissanganaq aallartilersut qilanaarnaq. Tassa, tassuugunnguaq. Dommeri Poul Olsen. Siggartussanngorpoq. Minutsit 45 tulliit taamaalillutik aallartipput. Final 6, Grønlandsbankip Final 6, ja. GM-19. Maani Sisimiuni angutiinersimasut. Morten Fleischer aamma Leif Eskildsen assersuisuupput. Qeqqani IT-79-imi arsamillu ingerlatsillutik periarfissarsiorput. Aallartinniarneq pissanganarpoq kikkut aallartilluarsinnaanersut, eqqisseqqaarnersut, imaluunniit pissangaqqaarsanersut nalinginnaasarami assut unammineq siulleq pissanganaqqaarluni. Aap. Isiginnaartoqaaluppugut maani Sisimiut arsaattarfiani. Ulluni tulliunnguttuussaavoq tassa sukkasuumik ilisarsiniaanissaq. Suu, tassa ullut siulliit malinnaalluni immaqa. Aap. Taannaasarami unamminartua. Atit. Suu. Kisianni IT-79-imi målimiittoq Malik Mikaelsen isersimaqqaartippaat, kisianni aamma målmand reserveqarpoq aamma arsaqataasinnaasumik nummer 5-imik kiatilik nummer 12-imullu kiateqartussaq målimiikkuni Mutti Motzfeldt. Aap, frispark IT-79-imut. Ingerlalluataaleruttortoq. Saarmikkamiuk. Tassa oqaatigilaarsinnaavarput, uani isiginnaakkatsinni TV-mi timersortunik malinnaagaangatta grafikki atortorissaarutit aamma maanga Sisimiut tikinngitsooqataanikuugami. Kisianni malinnaatitsissaagut, aamma grafikkinni usoqallattaartarumaarpoq aammalu uagut maanngaanniit Hans Frederikillu. Arsaaffiup saamiata tungaanniani Julius Motzfeldt. Aajuku sanilitsinni pilerngulluarpaat Mika Peter Hansenip arsaanissaa. Eqaluk periarfissarsiorput arsaaffiup talerpiata tungaanniatigut qeqqanut. Imatut. Malunnarpoq holdit marluullutik aallartinniarsarigaat, naqqanik tunioraanniarlugu kisianni suli arlaannaataluunniit aamma iluatsinngilaat aatsaammi uku aallartittut. Suu, tassa taanna immaqa unammineq siullerpaaq kukkunaveersaarnarnerusarpoq. Suu. Gideon Kleistip taqartinnagu Inunnguaq Kerunni. Qutsiakkut qeqqatigut kisianni IT-mi assersuisut piareersimapput. Aajuna aamma assaaoqila. Aap, tassa isertitseriarneq siulleq. Eqalummi. Nummer 10 kiatilik. Malik Andreasen. Kisianni assut sukkasuumik tunioraapput. Inuuteq Kreutzmann. Talerpiata tungaatigut. Immaqa aamma isiginnaartunut maluginiarneqarsinnaapput ukua arsaaffiup sinaatigikannianiittut assiaqutit. Hans Frederik taakkua qanoq oqaluttuassartaqarpat? Tassa assiaqutaat annertunerusumik ukiukkut qamuterallinni angallaffiusarnera una illersorniarlugu arsaattarfiup nutaajunnera illersorniarlugu ungalulernikuuaat. Arsartartut ilaatigut iluaqattorujussuuaat, immaqa Sisimiormiut ajorilaaraluaraat. Aap. Tassa. Ai, pappiliaatigut aamma. Hans Frederik unneratigut avannaalaarami. Aajuna. Indkast. Aana saattunnguatsinni Gideon Kleist, nummer 32, kiatilik. Gideon Kleist siornatigut G-44-mi arsartartuunikuuvoq. Kaassannguup arsaqataanerani arsaaffiup sinaatungaani maani Sisimiormiut ilisarisinnaasaat Peri Fleischer aqutsisorivaat arsaaffiup avataani. Aap, tassa oqaloqatigigakku aatsaannguaq tulallatsiartut usingiariartornerminni ulloq ataaseq ikiuuttoq taamaalilluni. Aap. Aakkua Iqalummiut arsaq tigoriarlugu. Periarfissarsiorneranut assut ilaatigut sungiussisimalluarpaluttaraluarpoq imminnut tunioratipallalutik. Nummer 12-imik kiatilik Bernhard Simonsen. Dommerimit Paul Olsenimit qaaqquneqarpoq. Aap, oqalunneqarlunilu. IT-79 arsaaffiup qeqqatigikanniani saamiata tungaani Gideon Kleist arsaq kingukanneq Leif Eskildsen, Morten Fleischer. Alianaa ukua tusaasagut qanormaanna nilliasaataasanngooq sikkartaassuit. Suu. Malik Andreasen. Naamik, Bastian Rosing. Tunuani aamma isimmippa. Uani isigisatsinni nummer 10-imik kiateqarnasorigatsigu, kisianni nummer 19-imik kiatilik taaka. Aap. Bastian Rosing. IT-kkut. Aamma. Simminnerlullu. Suu, kisianni. Taguli. Iqaluk, periarfissarsiorpaa målmandilu. Malik Mikaelsen. Gideon Kleist. Sakkortuumik. Periarfissarsilluinnangajappoq Iqaluk. Taguli arriillisineranik takoriartigu. Sakkortunaalaarunaramiuk. Sakkortunaalaannguaramiuk. Suu. Uani tigunera. Kisianni aamma Malik Mikaelsen piareersimalluarpoq målini. Suu. Pauli Thomsen, IT-79 talerpiata aajuku periarfissarsiorput, kisianni kiap Kaassannguup, Kaassannguaq. Dommeri. Hjørnemut tikkuaraluariarluni. Suu, hjørnemut tikkuariarluni arsartut målimiittumut tunniummassuk. Målspark, målimiit. Aallartitsissaaq taaka Inunnguaq Kequnni. Pappiaratigut anorippa allarunniaannarmagit. Una assorsuaq nummer 14-imik kiatilik Rafael Thimsen. Arsaaffiup talerpiata tungaani. Passalluunnikkaluarpa. Tassa arsaaffiup saamiata tungaanniatigut ajunngivissumik misiliigaluarpoq. Minutsit qulinngulersut ingerlareerneranni unammisut IT-79 aamma Eqqaluk 54. Suli målertoqanngillat kisianni tamarmik målit illuatungaani illuatungaanut periarfissarsioqattaarput. Una arsaaffik maluginiarpara, Hans Frederik maluginiarparput tallilaarsimasoq suliarineqarnermigut. Aap. Aap, una takulaarlugu, ala. Ala. Nummer 17-imi kiatilik Ian. Ian Enoksen. Taakani periarfissarsiorluaqattaarpoq. Malik Mikaelsen. Arsaaffiup talerpiata tungaanut. Inuuteq Kreutzmann. Tassa arsanik aallertartoqarpoq arsaaffiup sinaatungaanniani. Immaqa siunissami arsartartussamaatit. Tassa allaanavianngilaq. Iluatsillugu aamma eqqaalaarsinnaarpoq uani arsartunik malernaasartut pingaartumik immaqa Europami qallunaat nunaannilu. Inatsisit allannguuteqarneratigut immaqa apeqqutiginngitsoorneqarsinnaagunanngillat Kalaallit Nunaanni, ilaasa amigaatigilaassagunnarsivaat takussallugit, taama oqaatigisinnaavarput tassa Kalaallit Nunaanni atuutilinngillat suli. Unammisaqattaarnerit qiteqqutereersut ilanngullugit atulersinnaannginnamik taamaammat aatsaat aappaagu taakku maani malunniutissapput Kalaallit Nunaanni. Aap. Tassa kisianni nunani allani unammisuni isiginnaarutta taakku malugisinnaavagut. Suu. Suu. Maanna dommerit imaluunniit arsaannermi malittarisassat soorunami ineriartortuaannarmata arlaatigut qanoq oqartarpat. Taamatut nutartertuarneri arsaattunut. Soorlu oqarputit massakkut atuliinnarsinnaanngikkallarput nunatsinni. Suu. Nutaanerit. Taava qanoq nalilersuikannertarsimassapput dommerit taamatut? Uani immaqa eqqarsaataalluarnerusinnaavoq aamma periarfissaqartussaagami sungiusarnissaa taakku inatsisit nutaat takkunnerani assigiinngitsut. Aamma sungiusagassaammat soorlu ippassaaninnguakkut qallunaat unammisaqattaarnerani takusinnaavagut målsparkernermi. Una isertitserialersoq Kaassannguaq misiliilersoq takoqqalaartigu. Kitiut, Kutiak qeqqanut. Julius Motzfeldt, ala. Taamaalilluni IT Måli 79. Nikissimammata, målimiittoq inunnguaq kerunni. Dommerimut. Aana aqilsinnerani. Qutsinaalaannguala kisianni inissilluavikkaluarpaa Julius Motzfeldt. Tassa saavatungaani arsartorivaat Julius Motzfeldt, Jakob Fleischer aamma Inuuteq Kreutzmann. IT-79-imi. Tunuannik ajakkunaraluarpa. Aatsaannguaq eqqaasara nangeqqillugu tassa målsparkimi iliuuseq. Isersinnaanngornikuuvoq kiviallaannarlugu niaqqumitassillugu målmandimut tunniuteqqissinnaanngornikuugamik tamakkua tassa allannguutit maani atuutilinngitsut. Aap. Tassa kisianni immaqa ukiut tullianut atuuttussatut naatsorsuutigissavut allanngortoqariataanngippat. Suu. Aamma taama KAK nalunaarutiginikuuaa. Tassa ukua isiginnaakkagut 2019-imiippugut. Hans Frederik isiginnaartullu paasitilaarumaarpagut tassa bronzennanniunneq sapaatiuppat maani arsaaffimmi ingerlanneqalerpat muminnermi aallakaatitassaqalaaratta tassa KNR Radiomi 1966-imi september 18-ianni aallakaatitaq K-33 aamma SAK Nuup arsaattarfiani semifinalertut. Taanna radiokkut aallakaatitaq nipaanik killuilaarnikuuvugut. Taanna aamma tuarnaalaarumaarparput aammalu taamanikkut SAK-mi arsaqataasut ilaat Johan Brandt nikorfaqatigitallalaarumaarlutigu, arsaannerup ineriartornera eqqartuilaarluta. Ukiut 53-inngulersut matuma siorna. Assa. Suu. Aamma ineriartorneq allaanerussuusimassaaq taamani arsaannermik massakkumut Ivigaasanut. Aamma maluginiarpara piffissap kingusinnerulaarnera. Soorlu septembarip 18-ianni sila illataartalereertoq. Aap. Aakkua paatsooqatigiikkaluarput. IT-p kinguarsimasui. Qeqqata tungaani IT-mi arsartut ukua Mika Peter Aputsiaq Christensen Kaassannguarlu. Qanorooq. Ala. Uala. Jakob Fleischer angummatingajavippoq. Piareersarluarsimarpasinneri ukua aamma Eqalukkut, massakkut minutsit 15 ingerlareersut malunnarpoq. Tunioraatillarput tamarmik. Suu, assut iligiittut arsarnissaat sungiusarlualaarsimasukasiugaat, aali sungiusaasuata amigariga. Aap. Kisiannimi soorunami pitsaassusermi naammagilinngisaannarta taama oqarluta. Tassami taamaappoq. Aamma una unammineq siulleq taamaatiinnarneqartoq ullumikkut B-67 tikinngitsoornerani Sisimiunut, pissanganartorujussuugaluarpoq immaqa aamma uani unammersuarnermi aalajangiissoorataanngissinnaasut, tassami aalajangiisussaqalerpat pingaarutilik unammineq Nagdlunguakkut B-67-ilu. Aana nummer 12-imik kiatilik. Ja, Bernhard Simonsen. Qeqqanut, aana, mål. Qulallu. Sikkortunaalaarlugu. Stand nummer 14-inik kiatilik Rafael Simpson. Taakku unammineq siulleq taamaatiinnartoq. Unamminerni siullerpaajugaluartoq aalajangiisooratarsinnaasutut inissisimagaluarpoq, tassa pissanganarsimagaluarpoq isiginnaassallugit. Uggornaqaaq tikinngitsoornerit. Tassa taamaappoq. Tassa siorna taakkuupput finalertut. GM-ertoqarnerani. Taamaammat aamma arsartut ilaanni nikisitsisiallalaartarnerit. Pissanganaqutaagaluarpoq ukioq manna qanoq immaqa tipisiulaarnissaa B-67 Nagdlunguullu qanoq nukittutiginerit ukioq manna. Suu. Tassa isiginnaartunut nalunaarutigissavarput ukioq manna KNR-i aaqqissuivoq uani unammersuarnermi isiginnaartartut ukiumi arsallammaanik periarfissillutik. Tassa ilissi isiginnaartut periarfissaqarpusi 1717-imut SMS-ersinnaallusi allaqqaarlugu GM19, taava unammisartoq atia. Taava taaneqarnerpaaq unammisartoq, unammersuarneq naammassippat pokalinik agguaanermi KNR-ip, KNR TV isiginnaartartuisa ukiumi arsallammaat 2019 pokalinnassaaq aammalu 5000 koruuninik akissarsilluni, ilissilu SMS-ertut akornanni iPhone XS pinnatassaalluni. Ullormut quligiluariarlusi SMS-ersinnaavusi. Imaassinnaavoq aamma toqqagassaqalereertusi uani unamminermi siullermi siullinngortumi Sisimiut arsaattarfianni malinnaaffigisatsinni. Qalummu assut tunioralluarput. Suu. Aamma IT-kkut isiginnaarlualaarsimassavaat Bastian Rosing. Ian Enoksenimut qeqqani arsaq ingerlaterusaarpaat Malik Andreasen. Talerpiata tungaanut Rafael Simpson. Kingumukanneq. Tommy Christoffersenimoornikuugaa IT arsaq IT-79 periarfissarsivoq Nuuti Kreutzmann. Arsaaffiup talerpiata tungaatigut. Kisianni Paul Thomsenimik siulliuffigineqarluni arsaq. Naqqaniit eqqissivillutik aasiit. Oqaloqatigiissutigilluarsimagunarpaat qanoq arsariaaseqassanertik. Suu. Tassa måliminniittumut ullattaarlugu. Kisianni tassa taanna minutsit arsaannermi atugassaat annertuaalaarput, tassa halvleg 45 minutsit dommerillu ilassutaat. Taava tullinnguuttarpoq qasujaassuseq. Qasujaassuseq aamma apeqqutaasorujussuanngortoorsinnaavoq arsallaqqittorujussuugaluarluni. Tassa pingaarnerpaat ilaat unammisartuunniarani pingaartumik Kalaallit Nunaanni ullut tulleriiaaginnaq qasujaassuseriaqarpoq nukittullunilu. Julius Motzfeldt. Kassannguaq. Siornani arpatassinneqarnissaminut piareeraluarpoq Jaaku. Tassa Nuummi anguniukkamik qeqqani. Tassa IT-79, B-67, GSS, NUK, FC Asummiullu. IT-79 arsartuani qeqqani Hans Karl Berthelsen aammalu Kuluk Ezekiassen Kassannguaq Zeeb arsartuugamik. Hans Karl Berthelsen assut arsami aallartitsillaqqikkami arsallaqqeqqalunilu aammalu Kuluk Ezekiassen. Taakkua siornatigut arsaaffiup saavatut tungakanniani arsartartuunikut qeqqani arsaqatigiinnerat assut nukittugami. Kisianni soorunami uku aamma arsaqataat piareersarsimassapput taakku arsaqatiginnginnissaannut, immaqa arlaatigut allaanerulaarsimasinnaagaluarpoq. Taakku Hans Karl Berthelsenikkut Kuluk Ezekiassen Marco Leibartilu peqataasimasuuppata. Assungiusaasuat oqaloqatigillatsiarakku aamma taama eqqaavai assut amigaatigalugit taakku pingasut. Allatullugumigoq ajornaqaluni. Taanna aallaavigalugu tassa ingerlaqqiinnartariaqarlutik. Tassa nunatsinni unammisaqattaartarnerit aallartimmata taamatut ullut tulleriissaallugit unammisaqattaarneq immaqa aamma ilaatigut peqqutaaqataasinnaagunarpoq taanna iltaasut soorlu nunani allani sapaatip akunneranut. Suu. Minnerpaamik marloriarlutik, tassa minnerpaamik marloriarlutik unammisarput. Ukua isiginnaakkagut IT-79 aamma Eqaluk 54. Pissanganarpoq arlaatigut isertitsisoqassanersoq uani unamminermi periarfissarsiorput. Leif Eskildsen, Gideon Kleist. Arsaaffiup saamiata tungaani. Julius Motzfeldt. Kingumut Kassannguaq Zeeb. Talerpiata tungakannianut Morten Fleischer. Inuuti Kreutzmann. Illuatungaani arsaq tigugaluarpaat. Tassa ilisimatitsissutigilaassavarput isiginnaartunut unammineq siulleq malinnaaffigisussaassagaraluarpoq nalunaarutip pingasunut B-67 aamma Nagdlunguaq N-48. Turneringsudvalgit suli aalajangiinngillat, unammineq qaqugumut kinguartinnersoq imaluunniit qanoq aalajangertoqarnersoq B-67-ip ullumi unammiffissiminni tikinngitsoornerat peqqutigalugu. Tassa aqagu Aaqqissuisut nalunaaruteqariarpata aallakaatitsinitsinni paasissutissiiumaarpugut. Pissanganarpoq qanoq aalajangertoqassanersoq. Apeqqusiingaatsiarsinnaagami holdinut arlalinnut kinguneqarsinnaagami. Taamaappoq. Kisianni qujanartumik klubbi allat tamarmik tikinnikuupput, taamaalillutik ullumikkut unamminerit kingulliit ingerlanneqarsinnaatsut pilersaarutit malillugit. Aammalu namminneq arsarlutik aalajangiikkaminnik ullormi siullermi nuummisinnaanngorlutik. Tassa ukua klubbit arfinillit ulluni tulliuttuni tallimanngorneq ilanngullugu arfininngorneq qasuersaarfigalugu sapaatiuppallu inissinniunnerit ingerlanneqartussaapput. Tassa unammisaqattaarnerit aallakaatissavagut KNR TV-kkut malinnaaffigalugit. Rafael Simpson. Kukkunaveersaarnarpoq naavik massakkut tamarmi unammisut ilaa. Suu. Unamminermi. Qeqqanut. Malik Mikaelsen. Inuutik Kreutzmannimut. Inuutik angillunilu nukittorpasippassuk. Joo. Normu 15-imik kiatilik Arne Simonsen. Paul Olsenip. Oqaluunniarpaa. Oqaluunniarpaa. Qanormita arlaatigut. Mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Mianersoqqussummik nittaavigitittoq siullerpaaq uani unammersuarnermi. 15. Arne Simonsen. Gideon Kleist arsaaffiup talerpiata tungaaninngaanniit soorlu qeqqanoorisinnaasoq, qeqqanoorniartoq, atu takoriartigu. Kinaalaarlugu. Tassa minut 26 ingerlareerput. Arsaaffiup taakani sinaatungaaninngaanniit IT-79-imi Pauli Thomsen. Jaakuaani siulliusinnaavoq kisianni Inunnguaq Kerunni. Arsaq siulliuffigalugu sinaatungaanut angumerissavaa, arsaanivoq. IT-79 målinut suli periarfissarsiorpoq aajuna. Gideon Kleist. Sakkortujaakasimmi aamma indkastersinnaagunaraluarpoq. Inuutik Kreutzmann. Tunisassaaruttorami. Kisianni tassa suli presseripput. Leif Eskildsen. Qaluk saamiata tungaatigut periarfissarsioraluarpoq. Talerpiatigooraangamik iluatsingajattartigalugu. Inuuteq Kreutzmann normu 17-imi kiatilaana. Aallartippaat aamma dommeri uninngateqqugai. Ai. Tassa tiggarfigereernikuuaa uninngassasut, arsarneq uninngassasoq. Inuuteq anillakkallassaaq. Annernera immaqa. Suu. Soorlu. Nillusalaarlugu. Tusiaatigikujulaaraa. Arlaatigut Taarsigassanngoriataassappat Kjeld Frederiksen. Kissassertinneqarpoq. Pauli Thomsen. Aana saniatigut tungitsinniikkami apersorpaa qanoq innersoq ajornersoq, kisianni kissassilariarluni iseqqissaaq Inuuteq. Aajuna. Kiamik siulliuffigissavaa? Oqitat marluullutik. GTU-kkut Rafaelilu. Kassannguaq måleriarsinnaagaluarpoq aamma tassanngaanniit. Ala. Arsartumik paarlaasoqalerpoq. Tassa Inuuteq Kreutzmann. Paarlatsittariaqarluni oqarpoq. Aamma arsarnerup unikaallannerat tulliani. Uani amerlanerulaartunik arsartoqarnertik anisimasoqarnerat arlaatigut naluara, Eqalummiut atorluarsinnaaneraat, arsamik ingerlatsilluaqattaaramik. Taamaalillutik immaqa periarfissarsiorsinnaalluni. Aap. Malunnarpoq tunuani akornusersorneqannginnerulaarlutik arsarneq tigumminerulaaleqqagaat kisianni. Aana. Paarlattaajussaq isilerpoq nummer 13. Kjeld Frederiksen. Aajuna. Saatungitsinni nummer 13 kiateqarpoq. Ungasianik misilikkaluarpaa. Paarlaasoqalerpoq. Kjeld Frederiksen aana arsaaffimmi iserpoq. Arsarnerlu ingerlaqqilluni. Taakkunga Inuuteq Kreutzmannip inissisimaffiani talerpiata tungaani saavata tungaanniani. Måliminniittumut. Malik talerpiata tungaannianut tunisillattaartuarpoq. Qeqqani aamma tuniinnaavillugit. IT-79, frispark. Uani arriillisinnerani. Tunuata tungaaninngaanniit ingerlatsisoq akornuseramiuk Eqaluk 54-iminngaanneersup. Tassa nipaarutillattaasarpugut pissangalluta. Atii sungiunniarnerani. Suu. Suli atia nassaarinngikkippoq allat tigoreertarami. Kisianni aqaguagukkuni soorlu taamaakkunna. Neriuppoq. Suu. Misimassalluta. Inunnguup sinaatungaanut. Bernhard Simonsenimut qeqqata tungaanut. Suli aalajangersimasumik tunniorallaqqipput. Suu. Sakkukinaarnagulu, sakkortunaarnagulu. Nuannerpoq arsartut isigalugit. Aamma Kjeld Frederiksen. Nersualaajaartorlugit aamma. Pauli Thomsen, Morten Fleischer. Ja, suli. Angutitsiaq Christensen. Kiisalu Mika Peter Hansen. IT-79 qeqqani arsartorujuai aamma. Aajuna Mika Peter. Talerpiata tungaanut Morten Fleischer. Aamma. Leif Kirp, ala. Siulliuffigissaaq ala. Immaqa imaattulaarami una Rafael Simpson. Arpattorujussuuvoq taanna. Suu, assut. Gideon Kleist, arsaaffiup saamiata tungaani. Qeqqanut. Kiammita. Ala. Ala. Eqaluk 54 arsartuani siulliuffigineqarluni nummer 15-imik kiatilik Arne Simonsenimik. Simonsenimik. Ukua arsaaffiup assiaqutaa taamatuinnaq anigaangat iluarunarpoq assut. Arsaannermullu. Qanoq utaqqititsivallaarani arsaq anigaangat soorunami qulaanneqaraangata taanna utaqqitinneqalaartarsinnarsivoq aallerneq eqqarsaatigalugu. Assersuilluarpoq assut. Eqaluk 54 tassa. Minutsit 35 ingerlareerput, minutsit qulit. Paul Olsenillu minutsit ilassutai unamminermi immikkoortumi siullermi amigaataaginnarput. Kassannguaq Zeeb. Tassa aamma malunnarpoq ukua Eqaluk 54-ikkut assersuinerminni ataasiinnaanngitsut tikittaraa. Suu. Taamaalilluni periarfissaq IT-79-imi saassussisunut annikinninnguallattarluni. Tassa ikioqatigiillutik assersuinera malunnarpoq sikringilerlugit taasarpaat tunuani piareersimasut imaluunniit saavani piareersimasut taamaalillutik qaangeruminaannerusarlutik. Kjeld Frederiksen. Jaakko Fleischer. Appalassikkaluarpaat utaqqivoq. Aputsiaq Hansen, linjedommeriusoq, nappaavoq, utaqqisoqarsimaneranik. Nalunaaruteqarluni. Aamma målmandi inunnguakkarunnittunni. Suartoruna. Isumaqarlunga målimiittoqannginnera atorlualaarnivikkaat. Taamaasimassapput uniorujussuaraluarpoq. Suu. Aana. Qanippallaartoruna. Aamma målmandi isimmialaaramiuk saavatut miniittoqarluni. Assorsuaq nipiliullattaarnerit isiginnaartut nuanneq naak nunaqqatiminnik isiginnaanngikkaluarlutik. Sisimiuni arsaattarfimmi isiginnaartut. Bernhard Simonsen, qeqqanut. Qeqqanut, aana. Rafael Simpson. Arpareernerami aamma saavani. Taanna pajuk. Taanna assut aallavoq. Suu. Aamma aana presseqqilereerpaa. Aamma angussava. Gideon Kleist. Arsaaffiup saamiata tungaatigut Rafael Simpsonip aana angoreerpaa aammalu. La. Asserlugu arsaanivoq. Gideon siumut kisianni siulliuffigineqarluni. Aana. Til Jakob Fleischer. Kisianni assersuisut aamma Eqalummi inissisimalluarput. Bastian Rosing. Ala, nummer 12 toqqallallugu tunigaluarpaa, tunileriaraluarpaa Bernhard. Pingajuat. Julius Motzfeldt, kingukanneq. Gideon Kleist. Morten Fleischerimut. Aarit, nilliasoqallattaalerpoq. Aamma. Tunniussiinnarlugu periarfissamik. Kilaasi Løvesen. Aajuna Jakob Fleischer. Målinullu aamma isertillugu. Tassa IT-79. 1-0. Immikkoortumi siullermi minutsit amigaatigisagut amerlajunnaartut aana arriitsinnerani takussavarput. Torrallaavillugu piffissaq eqqorlugu arpappoq siumut taamaalillugu utaqqitinngitsoorlugu. Inunnguaq sassasiallalaarami. Minutsit 40 ingerlarillertullu unammersuarnermi isertitat siullersaat Jakob Fleischer isertippaa IT-79 1-0-imik siuartillugu. Minik Steffensen, Bernhard Simonsen. Tunukkaangatta normu kinissaaruttoortarakkit. Iqalummiut presserillaqqikkaluarput, malersuillaqqipput. Qanut. Bastian Rosing. Minik Steffensen. Saavanut, kisianni Gideon Kleist inissisimalluarpoq. Illuatungaanik Julius Motzfeldt. Rafael Simpson. Qanorigaluarpoq. Tassa minutsit sisamat qaangiuppata immikkoortoq siulliup piffissaliusoq naammassissaaq dommeriusorlu Paul Olsen. Ilassutinik Bernhard Simonsen. Arsaq ingerlalluarpaa Bastian Rosing. Qaneqataasumut. Talerpiata tungaanut Rafael Simpson. Qeqqanut. Qeqqanut. Ajunngivissumik qeqqanoraluarpaa. Leif Eskildsen angilaartukasiugami. Bernhard Simonsen. Oh. Frispark. Iqaluk 54. Uani. Aana Rafael Simpson tunilluaraluarpaa. Kigaallatsilaarlugu ingerlariaqqinnermini. Salloqittaraluarpaa. Angutitsiaq Christensenip. Sakkortulaamik unitsimmagu. Umitsigatik isertitsissanerput. Ilaa, pissanganaq arlaatigut aamma qiimmaallaatigissavaat. Taama immikkoortumi siullermi arsarluartigalutik aamma. Suu. Eqalukkut. Qanormigooq. Tjek qeqqanut kisianni arsaq anisiinnarlugu. Målspark. Pauli Thomsen. Kjeld Frederiksen. Jakob Arpatassillugu. Qanormigooq. Siumut ingerlaannaq aana. Inunnguaq Karunni aamma siuarpallaarluni. Målit inoqanngillat. Immaqa pisariaqqalaarunanngikkaluarpoq taamatut siuaqattaalaarnissaa akisunaarsinnaagamikku. Suu. Eqaluk 54-ikkut. Målimiittuisa taamatut. Bastian Rosing. Nick Steffensenip arpatassillugu. Bernhard Simonsen, kisianni Malik Mikaelsen. Piareersimaffigigamiuk. Taakkua talerpiata tungaani imminnut paarlakaajaallutik arpatassittaqattaaruusarpat. Suu. Arpaqaat ukua qalummi sinaatungaani aamma. Bernhard Simonsen. Rafael Simsenilu. Simsenilu, suu. Aamma tunniunnerluppa. Minik Steffensen. Bastian Rosing. Rafael Simsen. Qeqqanut kusanaq, ala. Sakkortuatsiamik toqqarmi tuniukkaluarpaa. Piumaammerunik isertitseriarsinnaakutsoraluarput. Ana, ala. Kusanaavissorsuarmik qeqqanooraluarpaa. Minutsit 45 ingerlareerput. Paul Olsen minutsimi ataatsimik ilasivoq. Minutsi. Bernhard Simonsen. Kingumut aamma seqineq nuigaangami kissalaartorujussuugaluarpoq. Nuissanik nuigaangami. Paul Simpson, Bernhard Simonsen, Paul Simpson. Inunnguaq Kerunni. Tassa taanna una aallaqqaataaneertarnerat ilaa. Sungiusarluarsimarpasippaat taamatut arlaatigut arsamik ingerlatserusaarnissaq. Suu. Taava periarfissaq takkuteriarpat. Aarit. Aajuna. Takuartu. Bastian Rosing. Oh! Frispark. Ila iluamik tikkuartorpoq silataanut. Aajuna. Sallorittariarlugu. Ajunngivissumik. Isimmerialeruttoraajuna isigaat. Suu. Periarfissaarujussuaq Eqaluk 54-imut. Bastian Rosing nammineerluni. Isiminniarpaa. Tassalu minutsit qaangiutereerluni iserteriarvissortariaqassavaat toqqaanneq. Assersuisut ilaat piareersimalluarput. Paul Olsen sikkarpoq. Taamaalilluta immikkoortoq siulleq, IT-79 aamma Eqaluk 54 unamminera malinnaaffigaarput. Immikkoortoq aappaata aallarteqqilernerani uteqqissaagut.